Jisu Khrista a kelakelieu za se di tsiedo Niepuu rüsuotuo lerkeba peteko kelushüya, tsiu peteko zekelie se pesishüyawe. U tie dze mha phreta zü, thedzü kezie zieu ngu ba mo, derei u nou sü u nei phre di ler Niepuu rüsuowa zü pele ba zo. Tsiedo piano kenepfü uko tashüte mu kenuo rei puo zhapu nu chü votuo. Ruopfüvinuo Khezie pezie, Niepuu bu ja sa pie puo tsüshü thienyü. Uko sede nu a ketho die khusokhu puo phrüshü sidi kecha kezhü puo pie uko sede chülienyü. Esther leshüu nu ngukelie, Esther pfü kedi chü ba mu puo nieu Mordekai puo tarhokeshü dieca puo phrüshünyü. Puotei kere, Judamia puotei kere ze kese keba teiu nu, puo nieu die haizü puo pushü, Esther 4:14 nu. Mhanu no cie kemekrie bata ro, thechü kekreira nu Judamia pesiekeshü mu kelakelie siertuo. Derei no mu n puonuo kikruko pekawatuo. Mu no puotei haikecü ki puo la n bu kedibau gei ba rei si mo, sisü. Puotei kere haicü puo nu, Niepuu uko bu vor kepekro, mia krünuoko shierei, mia nuonuoko shierei, uko mese puo ba phre di a pele. Mu süla Niepuu bu uko ngumezhie zhü thienyü kecha puo chülietuo. Kerheiro pete seketuo mu khashüyakezha, kechachie mu kechachie rheiketuo Kepenuopfü. Thepe theruo kere tei hau nu, no hieko kehoupuo shierei kela ze vor n phi nu shüliete. Niepuu hieko ngumezhie di hieko kepekro kevoko nu no hieko chathaliecie. Mia puorei bu thepe theruo sa hau meka keba chü hiecie. Morei kechükhu kere hau bu, ngukemo hau bu puo gei vorta hiecie. Niepuu hieko gei tuoya shierei no hakoha penyüliekevi Niepuu, mu no kekha se keba Niepuu süla hakoha pete n thuo penyü pie hieko tsü di, hieko kepekrokecü mu kere di n rüsuo keba tei hau nu, mia puorei bu hau se di puo chakha chüwa hiecie. Kerhei Niepuu, hieko ketho die nu sikelie kemhie, puotei kere haikecü tei puo nu, no kemethuo kemeruo nunu hieko kela ze ba mo, morei hieko phrü ba mo, puoca puo la nei di, hieko bu hieko mese nu chüshü morokesuomia phrekecü la no tsiedo rei, hieko rügu rükhie zeler, hieko kela zeler di hieko bu n rüsuo rüsuo bate ru, hieko mhatho therie nunu thela ketso kekha kere pie n za pu zayie chüliecie. N za bu kerüsuo chüliecie di Jisu za se a mezhie meloyawe. Amen. Uko mhathochie nu mehoshü liro, tsiedo uko deacon Neikrutuo ketho die se vor uko petsoshütuo. Derei puo puotei seketa mhodzü ketho die kephrü kepethau Richard Tuo Kromo mu kechakechü uko pastor chükevor Pastor Neisalie Kerüchü unie bu kether di share puotei seshütuo, süsie kepesikecü teiu sa selietuo, uko bu cie kether di share puotei selietatuo. A tsiedo Ketholeshü phrüpie kezashü kenyüu, Mark thuthe 4, khusokhu 35 nunu 41, puo lhau liro 45 nu. Mark thuthe 4, khusokhu 35 nunu 41. Jisu khriedi puo kekhakewa. Siro sünhie theva tieta tse puo uko se, uko tuo lutsa khie pfüta khe, sisü, mu uko themia krou khawa di puo siedzeko rei Jisu le baketa ru nu lelie di puo ze tuota. Süki ru kekrei huorei tuo, siro khriedi puo rükhrie sierta, mu dzü rüpfhüu vo ru va tuota, sidi dzü bu ru chuta tuota. Derei Jisue ru sietsa nu tsükhe puo se di zezhü, sitse uko puo kesuolie di sie puo ki, Kepethau, uko siatatuo kezhü n nou metsa mo me? ita. Sitse puo sierlie di teikhrieu kerhieshü di dzükezhau ki, Kemekrie zeitalie, sisü. Sitse teikhrie kemerie chü sa mo di la zeita. Sitse puo uko ki, Nieko kiüdi michie ga? Nieko cierei nie kepele neilie mo zo me? sita. Sitse uko kedethorwaketa la uko huoniehuo se, Themia hauha kikecü puo ta mu? Teikhrie mu dzü kezhathuo rei puo die zeyakecü ha, ituota. Keze di kecha chülietuo we. Teigei keba hieko Niepuu mu hieko kelakelieu, teiso puoma kere puo pie hieko tsü lashü di, kevi kesorho pie hieko tsüshü di hieko ze la ler, n mhodzü nu kengukelie, kerheiro haco tete puo, no kevi kesorho pie tsükeshü peteko la n pezie mu n za tsheya we. Themia kekra thechü hanu vorlie mo. Derei n nuonuo n kepelemiako n theja mengu mu n le pezha di tuoakecüko u kitiekinu nu u kikru ze di n rüsuo bakecü la, hieko tsiedo rei süko kelhou rei mu hieko kelhou rei pie n dzie nu n peleshüya we. No hieko zelershü di hieko khawa lho. Japie hieko tsütuo di hieko zelershüte. Süla hieko rei hieko khapie n mhodzü nu shüya. Hieko n pfhü vorkecü, hieko thuo hieko kevi kekuo nunu vorlie mo. Derei no hieko ze vorshü, no n nuonuoko n kepelemiako kehoura puo tuo rei n khrüprei di, n die ze di, n medo nu lhoutuoakecüko ze tuo mu ze ba zo. Kechükenyü chü bata rei no süko khruokecü Niepuu zo. No chü kesorho zeketuo rei no zo. Süla no thie n kepelemia, n kehou hanu tsüphrü chükecü peteko, n kekuo bu bu n nuonuoko rüguliecie di hieko khapie n kekuo khrükhro, n bu kekuo khrükhro shüya we. Siro Niepuu, n die nu siliekecü, Jisu Khrista teiki n kepelemia n zhapu chütuo di Jisu sie medziketuoko, teikhrie khriedi puo vor uko ru heketa teiki, uko kepele pie n gei shülie monyü, teikhrieu, khriediu, dzürüpfhü, ko le kemeyieta di michieta. Di Niepuu, Niepuu Jisu n ki, uko siatatuo zhüte, uko mha kere ze kese bate di, uko n ki puta. Hieko sü silie. Thie, hieko kijü nu rei coronavirus, thepe thesa hauha, hieko kijü nu vorkecü ki, hieko themia meho di lhoukecü rei kraphi vorte. Daru puo le pezha di hieko sü rei le vorkecü tei rei chüte. Derei Niepuu no n kepelemiako ki pukecü, michie hie a n ze tuo ru, a n khruohishütuo, a kemiatho dzie zatsa pie memhi pielietuo, a n rüguolietuo, n khruohishütuo, no sidi pukeshü la. Thie, Jisue puo siedzeko michieketuo tuoi di, teikhrieu, dzürüpfhüu, kerhieshü tse, sü la ziketa tuoi di, hieko n za nunu, n ki hieko mezhie molo vorte. Mu no, coronavirus hauha, kechü zi balie vikecü, n kekuo n dzie nu ba. Süla, no puotei puo nu, hau chü pejüshü, themiako kechükenyü chükebako chü kesorho lashüketuo, hieko pele di, n kinu, rülilieya we, no japie, n themia tsü mu n themiako rüguoliecie. Siro Niepuu, kechükenyü la, themia kekra n pfhü nyü rei n pfhülie mo. No süko ze ba zokecü la, thie rei japie uko tsücie, uko chü nyü kere, uko mezhie, kijü puo nyi shi no süko nu, uko khruohishücie. Siro huomia, kepele nu kelalie di, n pfhü morei, idi u mereiko rei chütuo mo ki shi, no süko rei nu chü. Kemezhie shü di u bu, puotei kevi ngukelieko nu, n pfhü laliekevi no japie süko melou nu uko rüchüshü, uko khruohilashücie. Thie, n liethomia chü di, puo ke puo pfü kekreikecü, kijü va kevo la ketso, n lie chüketuo, pastormiako, evangelistmiako, preachersmiako, missionarymiako, Niepuu, mhatho kekreikecü nu, u nei di tuo praketako, mu chüzhükecü peteko kekuo chüliecie, no süko kekuo chülie. Süko mhasiu chü penyishülie. N Ruopfü bu thie süko kelhou se di, jütatuo zhükecü, katatuo zhükecü, u thuo khrieu ra chü di, kephouma nu vota zhükecüko rei, kelashülieketuo la, süko nu chü kemezhie pie n ki shülieketuo la no japie. Uko kevo kevü, uko mhatho mhachü, uko nu donu le, uko mhasi chüshü di uko bu se n za chü kemeyie di, themia kekra bu teigei kedi nu u ya kenyimia chükelie chücie di, liethomia süko rei pie n dzie nu n peleshü we. A Niepuu, hie rüna nu themia kekra n siliekemo ba zoluo. Thie rei kerheiro puo bu penuo vorzhükecü ba zotuo. Süko sü kelapie teigei kedi nu shülie moliro, di no pie hieko peleshü. Hieko huoki puo, hieko kelakelie pie hieko vie chülieketa sie, tsidi nhie, idi hieko keva vuotaya. Hieko thuo hieko la le di, mia la lelie si motaya. Derei no, puotei ki rei, puotei kemo ki rei, puotei kevi ki rei, kesuo ki rei, kenei tei nu rei, Niepuu no hieko bu, no hieko khriekeshü, hieko kejo kephoumako vakeshü Niepuu kecü, mu n ki vorkeliemia, n pelekeliemia, kechachie kerei ngulieyakecü, noe va pie tsü phishükecü, Niepuu zokecü dze pupie, themiako ki shünu di zeta kemochie, tuo pra rei, tuo le rei, n zhapu chünu di no pie n kepelemiako peseshü. Hieko mhodzü nu bakecü, hakia ba rei ketse kethu nu tuo rei, hieko kidepuo, hieko nu nyü di, hieko nu meca di, süu sü chütuo shi. Niepuu no hieko n ze kesekelie nhie, sü geinu nuonuoko zhakhra chüpie tsütuo. Süla hieko ngumezhie, hieko thachüko ki rei vapie hieko tsüshü di, tsiedo rei hieko mhodzü nu kepekrokecü pete bu nunyü kesa, theja kesa ngu lakelie chücie. Hieko khapie n pele shüya we. Siro, tsiedo Niepuu, n nuonuoko, noe japie u ketsü, sorho sürhei chü penyikeshü, kesikele khapie tsükeshü, u medo vikecü, kekreikecü theja pie n nuonuoko ketsü, se di, mhachü mhalie di krakelie, ngukelie, no ja shükecü, za kerüza puo, seler huomia seler n tsüshütuo. Niepuu no, uko n le pezha di, n vie se n vie di, pepfü pie vie pie u vie chülie mo di, pie n zapu chütuo di seler, n kehouki nu, n kerüsuoki nu shükecü peteko mho gei rei ja zhücie. Huomia thachü di, sitsolie mo di, za kerüza puorei khapie n tsükecü mesekecü, mha kedukie puo pie n za nu shükecü rei huorei nyi ro, u bu sikezhü silie di se n zapu chü di, u nei lalie, thepfu lalie, mu bu n bu chü penyi shükecü theja bu u ki vokelie chücie. Niepuu no, n nuonuoko, u kelhou khapie n ketsü zo monyü, n vie we, n za nunu ngulie we, idi seler, kengukeshü peteko tsü gei rei, japie u tsücie. Mu bu sidi, n ze keseketa, ketso, n lie chü thaliekevi, lhatsü lhale nu shierei, kishükinyi nu rei, mha kehoupuo nu rei, khutsü khurei-nuo, mha kekreikecü, no pie hieko theja chükeshüko nunu, se n lie chütuoliekevi ja shücie. Tsiedo, n nuonuoko, sier di thechü hanunu, n die rei phrüshü kezashüte, ütsali nu rei n zapu chüshütuo, baza kese nu rei, morei Niepuu, thie, n die se kezakecü, n kituo kelhou gei shierei, no n thuo hieko miapuopuo kecü, kelhou se medo kemhie chülie di, n nuonuoko bu theja kesa ngukelie, dieca puo rei u melou nu, u rüchü kesa shükecü theja bu, n nuonuoko kelhou geinu, n za chü kemhieliecie. Ler di mhodzü nu n rüsuo rüsuo keba, thenu khrüshü di, Niepuu hieko bu tsiedo ha, teigei kedi nu, hieko kelhou nu, hieko melou nu bakecü, hieko n penuokuotakecü, hieko n penuokuokelie, hieko nunu nyikuokelie, n theja bu n kehou nu, kepelemiako pete gei vorkelie chüliecie di, mha pete pie n dzie nu n pele shü di, kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu, Niepuu Jihova n ki, mhako sita mezhie moloshü we. Amen. U pete rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se peteko kelushüya. A mhaca die se kepesishütuo we. Mhaca puo, u kehou pede tsüphrü chükevor, late Phewelie Keretsü, kezei zha 6 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikruko va rükra bacie. Mhaca kenieu, nko mission lie Lanlokso Baptist English School we kera zha 5 nunu 7 teicie 2021, puotei hau nu teicie 25 nieu nyi tuo zhie. Nie kepelemiako bu hau la Kepenuopfü thezie mu mhathoko la chasa ba nuya. Mhaca seu, Khedi die ne se par bate süla peteko rei nie ya pieliecie. Mhaca thelau, thie kehou kenieu nu eno Kezhakietuo Belho Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo. Vorketuo Niepuu zha nhie kehou kerieu nu Dr. Rukovilie Sachü Pastor Niepuu die se kezashütuo, mu kehou kenieu nu Enoli Kezhalienuo Kesiezie Niepuu die se kezashütuo. Siro kehou kerieu nu mu kehou kenieu nu rei Niepuu kerükratsa keseshüketuo se di pesishüya we. Mhatho hako la cha ba di vor theja ngu phreliecie, nieko pezie. Nie mese nu Niepuu zhapu chükeshüko la, nie pezie, Niepuu bu ja phipie nie tsükelieu chülie di nyü. Uko tsiedo nhü pesikeshü kemhie, uko deacon Neikrutuo Suokhrie puo Niepuu die se vor di zhapu chüshütuo, derei puo puotei seketa mhodzü thenuko krotho nu music committeeko bu sier di ketse nu Niepuu zhapu chüshü perietuo. Niepuu zapu tsali kezivi tsüko la, thenuko krotho tsali kemeza kro pezie, Kepenuopfü bu tsügeinu japie uko peteko tsüshükelieu chü thienyü. Puotei kevi hauha ngukelie la a Ukepenuopfü pezie ba, siro u kehou liethoko rei peziekecü se pesishü. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se Niepuu rüsuo keba peteko kelushüya, Kepenuopfü bu uko puo rüsuo sa vokecü nunu theja kesa, kenei kesa pie peteko tsüshükelieu chü thienyü. Tsiedo uko keze di Niepuu die puo rükrashünyükecü, Kepenuopfü nune hauha se di keze, dieca puo kenie kepushünyü. Johan 14:27 nu pushükecü, Jisue pushükecü, a nuneu khapie nieko tsüya, a thuo a nuneu khapie nie tsüya, kijüu we khapie mia tsüyakezha tuoi, a pie nie tsütuo zhü mo, nie nu kemezhie tasuo, mu michie rei ta hie, isi di uko ki puya. Nune idi mehokeshü ki, nune hauha puoca kekra nu ngulie. Kijüu kitsa nu khakeshü nune süsü puotei huoyo rübei zo. Derei Jisu khapie u tsükeshü nune sü liro, nune kechachie nune. Ketholeshüu nu mehoshü liro nune idi pukeshü Ibrimia die nu shalom shi, mu Greek die nu liro eirene shi. Mu puotsa liro mha pete tsiketa, morei khrukhre balakecü, hau nunu sekecü ngulie, mu hauha ruopfü kitsa rei, chü mo kitsa rei, mha pete khrukhre balakecü, mu kechachie lakecü hauha pushü. Kepenuopfü ke nuneu baketa sie, khrukhre bataya, mu kemichie ba motaya. Kekreilamonyü Kepenuopfü nuneu we kemichieu huowayakezha la. Mu hau la Jisue uko ki pushükecü, puo puo thuo puo nuneu khapie u tsüketuo, Kepenuopfü nune hauha khapie u tsüshüketuo, kijüu khapie u tsüyakezha nune süsü mo di, Kepenuopfü nune hauha khapie u tsüketuo, Jisue uko ki pu. Mu hau la David rei pushükecü, Chieliko khu 23:4 nu, uwe, a we kesiekhrüku nu vo zo shierei, a mha kesuo puorei preilie lho, isi di pushü. Nune hauha baketa la nu, mha kesuo puorei prei motakecü. Mha kehoupuo thuo puo ki vor zo shierei puo michie motakecü. Kesia tie nu phi zo shierei puo michie motakecü. Hau nunu se di pushü. Thie we Khristamia puo chükecü nu, we thie Kepenuopfü nune hauha se di lhoushüya mo mo shi. Kepenuopfü nune hauha u gei bata mo mo shi. U melou nu bata mo mo shi. Kijü nu rüve chükecü, tei rükrie rükhriekecü mhie, mha kere, mha kesuo, u ki vor zotuo. Derei we hako nu rei, Kepenuopfü nuneu baketa la, we michie mo di, hakoha ze keselieya mo mo shi. Mark 4:35 nu 41 nu, uko Ketholeshü kephrüu phrükeshü kemhie di, Jisue teikhrie khriedi puo kekhawakecü, hau nu uko ngulie. Galili dzükezha khie niekra tsatie Jisu hanunu puo dievi nunu mha pukecü, dievi nunu mia pethakecü kerietho-u pu si. Puo kikemhie di Ukepenuopfü kedi pesieta, morei kikemhie di Ukepenuopfü kedi chü se shierta ikecü puo hauha se di mia petha. Teisozhau pete puo mia petha, mu kechükenyümiako chü keshürho ituo. Kecükekrie chükecü tei rei jü, early kelie tei rei jü, situo, mu theva tie vorlie tse. Theva tie vorta zhü zo shierei, themia kro puo pfhütuo zota. Derei Farisiko liro, puo pejo, mu puo kejo pfhü idi tuoketa, puoe hakoha ngushü di mezieta. Puo chü puo mo kitsa tei shierei mezieta, puo nou le za tei shierei puo mezieketa chü. Mu süla puo vo di thechü mia tuoyakemo, thechü puo nunu rüli kelie süsü, rüli chükelie süsü menguta. Galili dzü kezha, khie nie thu tsatie liro, nie kra tsatie kemhie mo. Rüna chükecü rei luki haki di, rüna chükecü chüya si. Siro, themia hanu kelhouko liro, Judamia tsa mu sidi Juda kemomia kra. Mu hanu kelhouko liro uko nanyü puorei medzi tuokecü chü mo di baya si. Mu süla Jisue puothuo lekecü, thechü hauha puo la puo tuo puo, puo rülilieketuo thechü kevi puo takecü puoe süsü le di, puoe pethakelieko ki, uko tuo, dzü kezha khie kekreitsa vota khe ikecü hauha se di uko kieshü. Uko mia krau khawa mu sidi ler ru puo nu balie. Uko ler bakelie ru hauha liro Pitor ru si. Jisu tsie we mia krau khawa di ler ru nu balieketa puo rülikelie chü. Siro puo merü mu mezhie tuoketa hauha la nu ru sietsa pa di puo tsükhe chülie, mu sidi puo kie puo nu zhücü mu zeta. Merüketuo, mezhieketuo la puoe zhü ke mu zeketa süsü chü. Nikiu leta, sie tei rei zi vorta zhü. Hatei tuo nu, teikhrikhri di puo dzü kezhau nu vorta. Mu sidi, dzü rüpfhü kemerie chüshierta. Dzüko ta uko ru nu lerta, mu sidi uko ru rületatuokecü chüta. Pethakelie hakoha, Jisu siedze hakoha ha, ukoe khuo ketemia, mu süla uko tei kekratsa dzü kezha nu ru thu di khuo te tuoya. Mu ukoe puotei kekra rei ru thuketuo, khuo teketuo teiki, tei rükrie rükhrie dzü rüpfhü vor di uko ru hakemhiekecü tei kekra ze kesekecü. Uko ru rületatuo kezhü sünu rei uko do neikecü la, uko ru thu sikecü la, uko ru thu se keso nu la vokelie süsü chülieya si. Derei puotei hazü ha puo rhei kreita. Uko kekuo pete se, uko doko se di, doni chü di, uko kelalieketuo la mhachü, derei süsü chülie mota. Uko kemerü jüta, kekreilamonyü uko ru dzüu thu kra mimiata zhükecü la. Uko thuo uko kelalieketuo la. Uko ru kelalieketuo la. Uko thuo uko doko chü di, Jisu uko Niepuu uko zeketuo süsü rükra mota. Derei uko mhachükecü, uko do süko sü se di uko kelalie kenjüketa hau ngu tse metha. Uko Jisue uko tuo lutsa tei khiepfüta khe ikecü pukeshü puo die süsü rükra uko nu vorlie. Mu sidi uko michie nu uko vo di Jisu kesu di, Niepuu, Niepuu isi di uko puo kie. Derei teiu zi boiketa la, uko Jisu kirapuo zhü shi süsü silie mota. Siro uko meliekeshü, uko diepu süko sü, dzü rüpfhüpfheko la nu Jisue süko sü silie mota. Mu sidi uko die kela mota. Mu sitse pethakeliekoe kenou dokecü chüta. Mia puo kechümia rei chü keshürhokeshüu, terhuo kesuoko rei huokewau, mu kesiamia rei chü perheikeshüu, tsie we pethakelieko la, puoe pethakelieko kelalieketuo la puo kekuo ba mote nhie ha, ikecü le di uko kenou dokecü chüta. Mu puo uko katatuo zhü rei puo nou metsa mote shi ha ikecü le di uko kenou dokecü chüta. Hatei tuo nu, tei melakeshü puo nu kezieu tsur di Jisu vashü. Mu uko Jisu ngukeshü ki Jisu ze chü pfükezhü süsü ngushü di uko uko ngota. Tei rükrie rükhrie dzü rüpfhü kemerie chükezhü nu Jisu ze chükezhü hauha ngushü di uko uko ngokecü chüta. Mu sidi uko michie pfü uko, Niepuu, uko katatuo kezhü n nou metsa mo me, isidi uko vo Jisu kesüshü. Jisu uko pfhe silie. Mu sidi puo sierkecü ki pethakeliekoe, puo zie gei, teigei nune puo tuokecü süsü ukoe ngu. Jisu sier di uko donu thalie, mu sidi puo dzie ya sidi kemekrie zeita ikecü hauha se di, tei rükrie rükhrieketuo, dzü rüpfhüketuo hauha kekhashü. Mu sitse dzü rüpfhüketuo la zeita. Kimhuko rülheta, kimhuko jüta, mu sitse uko teigei themvü zie zakecü süsü nguta. Süsie Jisu rürei vo pethakelieko meho di, nieko kedipuo la michieya mu, nieko cierei nieko kepele nyilie mo zo me, isidi Mark 4:44 nu puo pukeshü uko ketso. Pethakeliekoe Jisu mhatho hakoha ngushü di uko kenu pu di, themia hauha kikecü themia puo ta mo ha, teikhrieko rei, dzükezhau rei puo die zeketa, isidi uko kenu puta. Jisu ze zhü di puo dzü rüpfüu ze kesetuo di sierkecü ki puo nune ketho puo, puo nu tuokecü pethakeliekoe süsü silie. Puo ngukeshü nu rei, mu puo diepu nu rei, puoe kemichie nunu mha pukecü, morei puo kemichie di uko bu puo rhei ngukecü süsü chü mo. Derei nune ketho puo, puo nu ba di puo sier di dzü rüpfüu ze kesekecü chü. Kekreilamonyü puo Puo kekuo nu pele tuoyakezha la. Jisue puo Puo kekuo nu pele tuoya. Mu puo Ukepenuopfü kekhrie mu puo rüguoshüyakezha kepele hau nu rüli tuoyakezha la. Jisue puo Puo kekhrieu nu mu puo rüguoshüyakezha kepeleu nu rülilieyakezha kemhie di, we rei u kelakelieu Jisu Khrista kekhrieu mu u rüguoshüyakezha kepeleu nu rülilie zhüwe. Pethakeliekoe uko Jisu pele ketho chüyakezha sie, dzü rüpfü kemerie chüzhükecü hanu zo shierei uko michietalie lho. Derei kemichie vorkecü nu uko michieketa, uko kenou doketa, hauha uko puo pele tuokemo thapie kieshükecü ngulie. Siro ukoe dzü rüpfü nu uko thuo uko kelalieketuo la, uko doko, uko kekuoko chü di, Jisu uko zeketuo süsü rei rükra mota. Derei uko mhathoko, uko kekuoko se di chülie kenjüketa süze uko Jisu pfhü vor puo ki kekhruohi cha. Pethakeliekoe uko thuo, uko mhasi, uko kekuoko, uko do keviko, uko ruthu kesiko, süko sü peleta. Mu sükemhie di, we rei puotei kekra nu, we u thuo, u kekuo, we u thuo chüliekevi süsü peletaya, mu sidi Jisu u ze tuo, u ze si tuoyakezha süsü, we rükra moketa chütaya. U kekuo, we chüliekevi süko sü pele di, süko chülie rekecü ze, we Jisu rükralie, mu Jisu pfhü vor di, puo ki kekhruohi chaya. We kepele nunu, puo ki kekhruohi chakeshü süsü, puo mhakipuorei u tsopfü nu u khruohishü motaya mo. Kijü keso nu shierei, dzükezha nu tuo shierei, kehou ra puo tuo shierei, we Kepenuopfü nune hauha, u melou nu tuokecü sie, kemezhiekecü mha kere vor zo shierei, we süko la michie lalie lho. U rhakeshüu kepele nu, we lhou tuoyakezha sie, u kelhou nu dzü rüpfhü kekreikecü, sierkecü, mha kere, sierkecü süko sü, puothuo süko sü, chü kemenewatuo, chü peviwatuo. N züsie teicieu nu, uko corona virus thepe hauha vorzhükecü uko sikeshü ki thenu kemezhie mu sidi hauha la kecha chü. Kepenuopfü bu uko rüguo shünukecü se di kecha chü. Kepenuopfü uko rüguo shü, uko khruohishü. Siro Kepenuopfü bu daru kesimiako, mha kesimiako khruohishü di, uko bu daru pfhü se par kekhruohilie morokesuo la uko kecha chü. Daru pfhü se par kekhruohiliekevi chülie tse, kepelemia kro puo daru hauha sekecümia mizhie nu votatuo isi di pu laketa uko süsü si. Siro themia kekra rei hauha la cha vor, derei hauha chü se parkecü ki, hauha se michiekecü chü la ba. Kepelemia puo chükecü nu, we haitaya liro, we Kepenuopfü rhu di puo ki kecha chü ba me? Morei we kecha chükeshü süsü, we u kecha rhukecü süsü lelie vi me? Thedze leshüko nu, morei mobile phoneko nu, thedze kekreikecü, kemichie dze kekreikecü, kekra pukecü uko siya. Mu we kepelemia chü zorei, hakoha sishü di michieketa rei chütaya. We Jisu khapie u tsükeshü nune ketho süsü, u melou nu batakecü sie, we thedze hakoha sikecü la, we u nou metsalie lho zo. We hakoha la michieta lho zo. Thedze hakoha bu u kevü kebukecü süsü chüwalie lho. Mu we rei hakoha thupie, ketsepie mia kekreimia tsü di, mia kevü kebukecü süsü chütalie lho. Mhanu, we mha huo nu kenou dokecü, lelie rekecü, haikecü huo nyitaya shierei, Ketholeshüu phrüshücie, mu kecha chüliecie. Kekreilamonyü, Ketholeshüue mia puo kelhou gei sinyü di ketsoyakezha pete kelashüyakezha leshüu kecü la. Ketholeshüu phrülie, Ketholeshüu meholie liro, we ketsonyü keba, kenou do keba süko sü si kemetsülietuo. Jisue puo uko mhatho chükeshü hau nunu mhatsa die pie uko pethashü. Tsa puo liro, Kepenuopfü la we mhapuorei chüliekelho ba mo ikecü hauha thapie uko kieshü. Süsie mhatsa kenieu liro, mha kere, mha kemezhiekecü, morei u rüve, kelhou rüve hau nu dzü rüpfhü kekreikecü, siekecü, kemezhiekecü, ze kesekecü tei nu, We uthuo u kekuo pele di, we Jisu u ze tuokecü hauha rükra motayakezha. Uthuo u doko pele di Jisu rükra motayakezha hauha thapie uko kieshü. Süsie mhaca seu liro, chükeshü pete rei puo chüshüyakezhau die zeyakezha thapie uko kieshü. Mu mhaca dieu liro, themia kehoupuorei Kepenuopfü kepele nu baketamia nune ketho puo nyitaya. Mu mha kere mha kesuo puo ki vor zo shierei, puo süko la michietaya mokecü thapie uko kieshü. Jisu thie uko bu puo nune hauha se di lhoushükecü puo medo ba, hauha menguya puo. Mu mha u bu puo nune hauha se di mha kehoupuo u ki vor zo shierei, u puo nune nu lhou bakecü süsü puoe menguya. Mu hau la David pukeshü die, uwe, a we kesia khrüku nu vo zo shierei, a mha kesuo puorei preilie lho ikeshü die hauha. Uko bu puo nune hauha nyilie di, kesia tie nu phi zo shierei, kesia ze kesetatuota zo shierei, michieta molieketuo, mha puorei preita molieketuo, puo uko bu puo nune hauha ngukelie puo medo we. Kepenuopfü bu uko khruohishü, japie uko tsüshü di, uko bu thie puo nune hauha se lhou di, uko kelhou geinu mia bu theja ngukelie chü thienyü Kepenuopfü pezie we. Uko mhathochie thela thonu kere. Kepenuopfü tsiedo uko ze ba di ja phipie keler pete tsükeshü süsü pelewe. Siro nieko kehoupuo shierei hagei sier di Niepuu zhapu chükeshü peteko Niepuu bu ja phipie tsüshükelieu chüliecie. Uko deacon ki Niepuu die puoma kere tsüko tsü rünyükelie bahurei nune Khrista geinu kevor ngulieyakezha nune tsü bu uko peteko ze si tuolie thienyü. Uko keze di thela nu kecha chünyü mu kecha ca puo kenie se di pesi perienyü. Niepuu ja phipie uko tsüshüte mu uko bu kepechü kepekrokelie hau la rei kethezie pie Niepuu tsüshüke. Siro phir tsiedo kinu silakecü thepeu khu la phir tsiedo ki keyie pekra bakecü thedze shicü rei si ba. Mu süla uko kehoupuo shierei, u kitiekinu shierei, u kevo kevüra kehoura puo shierei, mesa mesü, kemesa zho hakoha se u zho shülie, siro ha nyü keyur chüta derei u tie kedze hakoha rei se di menuolie morokesuo. Mu u phere thulie chü shierei u ki rei di, mia se mo, mia sia mo kecü sü se u mezhü chüta mo di, u ki rei za mu menuo za di, u teisozhako pevocie kecü sürei se kepesishü mu hau teiu nu Niepuu bu uko kehoupuo shierei khruoshü, siro thie kechü hau la nu, thepe hau la nu themia kekra thenou suozhü, siro themia kekra kemezhie ba zo. Mu süla kijü nu cie hauha cie rei ta se zo süla Kepenuopfü ki u mezhie melotuo. Uko thie thehe sie puo kro kenieu la ler di keba se ki Niepuu rüsuo latuo mu uko kro kenie süko la rei Niepuu ki u mezhie melonyü. Uko keze di kenu rei di Niepuu ki uko mezhie melotuo siro. Hei, kekhrie Niepuu, kemesatho Niepuu, rhei ketuo, kechachie mu kechachie ketuo hieko Niepuu. O a Niepuu a Jihova, no tsiedo hieko rüchükeshü Khrista geinu nune kevor tsüu tsü hieko bu le pesüshücie. Sidi se hieko vie chü, hieko kinyi chü, hieko bu nune hauha se di Niepuu, teiso nhie hieko phicha pete nu, hieko jihia pete nu, n rüsuosuo mu n thezie di khrukhre di lhoutuolieketuo Niepuu no hieko peteko khrüshücie di chaya we. Hieko tsiedo ler di Niepuu kepechü kepekrokelieko la rei kethezie pie n tsüya we, a Niepuu a Jihova. No japie hieko peteko tsüshü, no japie hieko peteko kelhou nu khashücie. Hieko bu nu thie, thepe thero sa hau hanu, themia kekra hie kijü nu rei kra la parkecü tei sikelie hakoha, no kekha kereshü, no n kekhro khashü, no n theja khashü di, hakoha penyü tsipie hieko tsüshücie di chaya we Niepuu. Hieko kehoupuo bu shierei, hieko ki rei di, menuo di, mesa mezhü di lhou balieketuo, no hie kehoupuorei khrüshü ngumezhieshücie. Hieko bu kehou keruo chü di lhouwa hie, derei n khremerü, n theja mengu di, Niepuu lhou pevishücie, hieko bu lhou pie n zhapu kelhou nu tuoliecie, hie miapuorei bu n za kengawa hiecie, miapuorei bu n kekhro se mo di lhouliekevi, kele kemedo se di lhouwa hiecie. A Niepuu, no n thuo ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü khroshü, hieko chathashücie, hieko rüguoshücie, hieko themia zokecü la tsi tso mo mu, no hieko chathaliecie, no hieko rüguoliecie. A Niepuu siro, hieko tsiedo vor di kepechü kepekrokelie, hieko krokerei hauha, hieko mhatho tsiliete. Derei cierei kro kekreiu la ler di thesie, n rüsuo la votuo, n za kie la votuo, n mengu di nu, kepekro la votuo. Niepuu no hie kehou tsüphrü, kehoupuo shierei khroshü, chathashü, siro n zhapu chüshüketuo pete kekha kerepie n zapu zayie chüliecie. A Niepuu Jihova, hieko tsiedo ler di kepechü kepekrolie di, hieko neilie di latuo zhie, no hieko kenei chü pekrashü, tsiu n nuneu bu hieko ze situoliecie di keze kenourhe Jisu za nu kekrei Niepuu ki hie mezhie melou biya we. Amen.